23. kuni 25. septembrini toimus siis Kuperjanuliste rada ja sel aastal siis 19. korda. Võistkondi oli meil sel aastal suuremates gruppides siis 23 ja pisikesi oli ühel ainsal päeval siis rajal 3 võistkonda. Ja nende ülesanne oli siis ühe päeva jooksul ülesandeid teha. See Kuperjanulaste rada on siis luurevõistlus, kus siis 4 liikmelised võistkonnad teevad erinevaid ülesandeid. Nagu näiteks selle aastal oli uppu ja päästmine, kus siis tuli paadiga minna järvele ja siis üks nii-öelda uppu ja ära päästa. Ja mis veel selle aastal ülesannetest põnevad olid, oli see, et võistkond pidi siis rajale minnes tegema CD-plaadi. Ja seda siis kandma kuni rajalõpuni. Ja sellel CD-plaadil oli pandud luure ülesande siis täpsem kirjeldus ja ka see, kuidas siis vastane seal luurealas toimetas. Selle aasta tegid ka põnevaks kindlasti rootslased, kes olid siis esimest korda 3 võistkonnaga meil külas. Ja usume, et neil läks päris hästi.